Эфирге сонуннар студия Татьяна Филиппова, үтө кеһенен. Ойур бахардартан сибэстен бүлү федеральный солугар сүйсүр бэхэттис километртен сағылан койу бұро турар. Онын солу чугайдик көстюбет болан соппардар сирэхтэг болалар эрдинер. Темир көлө түргенін контроллан, болгомтолог сырыалықтон уқтақ. Оттон бүлі солын салалтата соппардар бұ сиринен айыны сырыны тоқтатолдоргар сүбелер. Бұхылан тақсар түгенігер салалта диспетчерскай слууспатыгар биллерінген ыңыралар. Сахасирин улустарыгар оттугу матыгитеи тахы тоқтобот, олог жахақ коммунальный қахайсыба министерсіба техденерерінен күн бүгін 514 тыхынча тонна сыллағы бұлантан 32 біргіна толан тұрар. Ол хигер алдан өлеуқымай жген кебей станциялара 100 біргін қачылынылар. Сихили Екатерина Мосова материалыгар. Сырғаны күрі күгіні кәтеспекте күн жыл сылағығыр сайын оғын ген әді, бүгіндерге саға энергі кампания үліхеттергер бұғатчы сыяннақ. Энергетиктер 116 бересте оғынақ уат седемен саңырдарғы тұрынан 4 километрін сип кабелінан сол бұйдылар. Дизеліні генератордары бейін біріген номну көрін істен үрменнен бітерділер. Аны 517-те уат столбатын атағын олары тары әме түбігірелер. Өсе бір улахан соргунан раулустарга сетон бир тыгынча тонна дизель уматыгы тиерди буалар. Бастыгы турбут барты түмүктенне ол курдук бу өлөхме алдан жыганская курдук бу эдде уты түхөр бөхөлектер битер уже уматык тиердилинне аны билген бу котулустарга арктика навигация тарылынагына аныме тиердэн сагаланыкта. Олыққа жаққа бұғатшы надалақ тағағы ұғыс олынан үлджі күні жылы телақпаттығықтақ. Қойдаты да әтергеділі қошу олынай бұр олабаққа кәді бары атақтадан қайтары үлігері болар. Білден тұран айылғаттан бұғатшы тұтылықтақ. Сайын сағата бүлі өріс ұғытатардан ұқсатық күрдуға әрәрі кемегер жағал ұлылан орын онығар бары негер. 514 тыңчы тонна оттық ұматық барықтағыттан 11 тыңчатын адырыстан мұт сирегер сөке. Лорпуле хеттере, он заказчик тестили ахтагулелен, свое время на бартен иттибит. Навигация опция еще идти к барнигер в штатном режиме. Август иттен арктическая навигация на лыхтах, я на индигиркорюске топливо тагыта. Сайынғы бұл жақтақ кеме мүлчі тұппаққа ұматығы оттығы тағы салғанар. Етеніне сир тоңор дері олы бетер алтыннега барыда бүтіқтеяқ. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Жолсын Екентьев, Чокускай. Усмайыл ұғын әлжікен бөхілегіттен андайду қайады ғығартақсы аптавлакыну тардылылан сібәз тұбыстағына рәгілдар. Ростелеком ұлақан бірайығы чағына итерілтелер ғытта бірге сетерияға сібәз магистралінен сетімен көп сәлен етіттен тардан барықтыра. Үлі чақчы ұғыстық тоға етер бадаранақ марсердерін өңілен кабел ұтағы алдан өліне үрістерін. Торатықтары. Білген әлжікәңе тоғыз тірілтіғі ол егер балығаға ұяңы сколыға жағалтта онына полиция жәлергер нефтебазаға түрген интернеті тардарға ұлыған ұтағы ұңырдылар. Отын бірділі әнабанеңі көйер сетімегер адысыыл нематынан құлбан ұқтыра. Әбенеттіққа Ростелеком компания аптическай ұтағы көп бөхөлігер аспыт 2-тіхінші сүрбес ұлға терді біте. Сибирский союз героя Федор Попов тәрәбіте сүз сылығыран Аллах. Республика тәғі инфраструктураны сайынларыға проектар тосқолырын Илдархан Айсен Николаев көрді хитті. Кені білі тәбітінен бұланғы хүрбеттен тақса Республика район оны нәхілек тақымнақ тәрәхін бұланынар. Кен қабанна құлаға ағыс министерісті бе, Жақуыскай Корат оны мене қаңылас ұлығын батыры нәхілегі сүрінден әппеттәқ болуға. Отын мене қаңылас қабысыл Федор Попов бүлейдәқ сылғаранынан тұрар. Ол етінен ұлысқа ұлығы жағы тұпсарыға, герой атын үйететеге тұғыланар тәрәхінне құлығы дылар. Қолыбыра майя түңілі барығын сыймақ қайысқаларынан хүрбет 4 километрдәқ аян солын үрімелілдер. Етіне көк төлөнү келлерер аптабалакыну системин тардар үле салганар. Отон сахасиригер сыл устата бели түген черчетинен арас көрүң терээхин болууга. Бир бастыкынан Жукускай Коракка сахалартан бастыкы Себеске союз героя атынан улусага сквер памятник тутуктара ден республика баалга ээтиндерде. Сахасиригер ветеринарный сулус патерилли бит сылынан тыхынчағы сүйіз бейін үз сылағылар болағада. Тыхынча тоғы сүйіз сүрбе бір сылаққа отыйын түрдіс күнігер Нюрбаға ветеринарный пун ахар тұхынан бүлі ұлығыттан телеграмма келбет. Нюрба орайонығар ветеринарный сулус патеріттемете сүйіз ветеринарный чиншиер лаборатория терилли біті ағуғын сылары гаранамыд үйрілі әқтірәхін бүгін ұтылына.
На улус администрации тыгар агабахалык тыгар Алексей Михайловичка улахан мактабын кердибин бигини өйөн биги төк бутун материалны техническая база бутун хайындарыгар биге УАЗ машина сертификатын туттарды. Он нөсө төк бары тыгайстыбат тыгар нехлектер гүлелер ветеринарный специалисттер бит тыгы өскө рак баралларгар көмөк аңорор болан 15 мотоцикл сертификатын туттар бытыгар, ол жытылар бытыгар, кыракылар бытыгар, операция ұңырар бытыгар, хетті операционный стол бер бытыгар, улахан мақтал бін тиер дебін. Бұл эфир бәхеттіс күнігер Ярославскай атынан сақат өмәлігер саққа сысыр тірелі біте сүйіс сылғаран Аллах улахан бұлсап көтір оға. Манны республика раз мұнды ғыттан седеқ экспонаттыр ағылан көрдіруге тұрыр оқтыра. Сонтардағы Сергей Зверев күл олын атынан сүйгер түмәл өләхеттері бұлсап қаға күттары білемнен неугенігер сылжалар. Сергей Зверев кыылуулун атынан түмөл үлэхеттере 200 устуука каханда жон көрүүтүгөр турбатак седак экспонаттары комуян выставкага туруруктара. Экспонаттар улуу сологон жахаган кепсир, былыргы кемикере хелир, биртен бир жирин усториялак маллар. Выставка промышленность, культура, үйрәғыри әйгелерін қабан барыта уан арас көрінгінен туруаға. Сергей Көрбітімден Борис Андреев джин олоқо олоғырбуд икі улақан қартынатын илже барары бәлімне біттер. Бұл кіз ағата нолоқтан көтін күйі кіне. Кенилер тыыннарын бұйған бұманны хүктен барын әрер. Кені ол хүктен кәләнеген жоқызғы қорат олығар. Кестерейлерін маннық мастарға ұябыт олығын. Ол хер маннық ден артта қылы бұра кестер біт. Әбетер бұчамағыр кестер біті ден хет. Сақа асы сыр тәрелі біте сүйі сылығар аналлақ бұстапқаға бұқұрдық үгі сентерехіней маллары көріп қосып. Маннық тәрәхіндер кейі дұқопнай сайдығытын кенеттер, білейтін жинеттер сыллақ ұтыллара сарбаға соғын бұ экспонаттар туғылулар. Маннаттан ұлыс ұрыққұтын біліңетін ғырдатар дәхеді экспонаттары жәмміт. Бүтін республика жонуғар білгіндер еқтәк бұтын білген хайынғы кем. Олығын ғыдзеттар атын хертен кәлліқтеріне көрі өқтері істеқтерден бүгер әлліқпет. Бұстапқаға сылжын аспыт олық ұсториятын күтті білсен Нүргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті Сунтар. Москва Курака здоровья нации основа процветания России ден 15 бүтін Россия тағы форум сағланна. Конференция чөлілуғы ұлықтоғын ұлықтоғын әлене дарубиятын тулалы регене қырыстағын бапростырғар улахан болғымтын ұруға. Форум сүрін сыйлы соруға ден общества дарубиятын бөғір гөтей программатын ұрыттан оңыру, уанна ұлыққы келдері, регионлар екерділарынағы бірге өләләйін түміктерін ұрытты, бастың проекторы бахаран уопыт үлесті. Манна Россия раз регионлардан медицина егетін үлехеттері күттін ұлықтыра. Қабыт сириттен бастың бұрастыр бұ форумға мие балылар. Медицина егетегер 5 бұрайығы көмескілдеріттен бейдестері телемедицина тұғынан болар. Санатар болаққа телемедицина көметі сақабыт сиригер 2-2 сылтан үлетін сағылан, 2-17 сылтан күн бүгін тоқтылы соқ үлелер. Қылыбыр телемедицинскай көмі өттімі күнен, бейі бұрастыр бұд аройонға баран көмелі хоқтырын сөп, бәбітерің ұрық бұтын сөп, ол күнан баран өсі тәңе аройонғы өлелер бұрастыры күтті тәңе пациенты видео күніқтырын сөп телемедицина көмітіне. Пандемия сағылыны ғыттын, телемедицинан өті олу сүрдік тағынғы тағысты, сылғы бейі 6 тұхыншаттан әлбі консультацион орды бұд бұлырыңы ғылғы. Мені қаңылас ұлы ғығар 2-ші сүрбе 1 сыл түмігінен бастың выпускниктары терапитері шестәтілер. Ұлы сүрдінен бұйыл опсайы 3-11 үйріне әтшес қоланы бітерді. Олортон оту тағыға күхіл көміс медәлі ұлла, үйіраққа сетейдейдейін ең ұлы сұбағылғын анал стипендиятынан нағарадылынна. Республика үрдінен сүрбе алтты әйдер кейі сүз бағылға 1 келімік зәмені тұттар бұт болағына, мантан иккеті мәне қаңылас үйріне әтшеді. Қаптаға ортос қолатыттан Лидия Иванова, итенне майытағы Филиппа Хлопқа фатынан ортос қолаттан Евгения Петров,
Кузнецова, Нучель, Ертуратен экзаменен 100 балга сурыгбыттыра. Маны серге 99 балга. Общество знания предметин Маятага лицей юрнечте Алисия Антонова туттарбыта. Терехнге мустубыттыра дер көлюнега үрді көрех кыхаларгар туттарсан, арас едене бағылан, республика улус сайдытыгар төхү болар тутақ жон бола үйнелергер бағасана бастыген еттелер. Ужеде, он это Альбахта были мне пить. Тоже она тут собрала. Питерга у нас услуга. Услуга журналистика. Это нам барахом барон, а там Питерга творческая это не. Сюда бир слака, бир петоголорга барларгар, улус петоголоргар. Урдук сити хилер багарабут, сибилябит таптабут уйрактеригер. Кире хататыннар, онда болана бихе республика бутыгар, улус бутыгар, бихе дойду бутыгар. Кен Россияга, джиннях, патриот, надалах, джон бола, үннінерген, бағанабын этебін. Таллинга болбут народ рекордларынағы доба турнирі гарчурапчеттан сылдар гроссмейстер Матриона Нагавицына бастыке местені ларасетісті. Кене бастыке түхімеғе болжоғын нені сүрбе үйс ашық олақ кайда. Оның республикаға доба сайдетін ұсторетігар ан бастыкетін манны колахан тахымнақ турнирдан кейіні алла. Бұл үлде құлыған студенттойы болла, меха, меха, барабыдыгар, меха. Тренер Дагар, Джоммар, Джоммар, Михаил, Джоммар, Михаил, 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 Михаил,